Nyoe dubnoe cobaan geujok lé Allah, meunyoe hana sadar, berarti ka habéh. Nikmat nyang paleng nikmat di antara nikmat dalam dunia nyoe adalah melihat Ka'bah Baitullah bagi manusia yang telah diberi kemampuan dan kemudahan oleh Allah. Kelezatan, kesenangan yang paling mulia di antara yang mulia dalam dunia nyoe, yaitu menziarahi kuburan Rasulullah. Tapi ka 2 thon, han sép lom. Kon siuroe, ku 2 thon. Allah telah melarang kita untuk menziarahi Ka'bah-Nya. Allah ka neularang geutanyoe, ka geutham geutanyoe deungon cara droe Allah untuk bék trok geutanyoe taziarah Rasulullah dan tajak ziarah para sahabat Rasulullah yang telah duluan menciptakan aturan yang sangat diridai oleh Allah. Bala teungku nyoe. Peue nyang nan, nan nih. Putra nyang keujadian, keujadian nih. Peue nyang peunyakét, peunyakét ih. Tapi gara-gara até terlalu brat sakét, akhirnya Allah Ta'ala menjawab, inilah di antara balasan Allah kepada manusia-manusia yang mengkhianati agama Allah. Saboh teuma pengkhianatnya, beutaakui teungku, tanyoe pribadi juga pengkhianat. Lôn pribadi uroe nyoe, lôn akui di hadapan ureuëng droeneuh, pada uroe Idul Adha nyoe, saya juga bukan manusia yang terbaik di antara ureuëng droeneuh. Walaupun uroe nyoe lôn dong di ateueh nyoe, ini adalah permintaan daripada panitia, juga kehendak Allah untuk lôn dong di hadapan ureuëng droeneuh. Bukan dalam artian saya manusia terbaik yang pernah ada nibak uroe nyoe dalam minét nyoe di hadapan ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang na di sinoe. Gohlom sanggob geutanyoe uroe nyoe menjadikan diri, membuktikan kita bukan pengkhianat dengan aturan Allah. Padahai sah Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Ho taneuk thèe keu meunyoe dub nan geukheun. Wahai manusia nyang gata telah gata akui gata beriman, lôn peuingat gata meunyoe nyoe meuiman geupeugah lé Allah. La takhunu 'alallah. Bék kakhianat agama lôn, neupeugah lé Allah. Bék kakhianat lôn. Wala 'ala rasulillah. Bék kakhianat nabi lôn. Wala 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Sampai kapan kamu akan mengkhianati amanah yang telah Aku pundakkan kepadamu, kata Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin. Mungkin dan lebih mengenai Hari Raya Aidil Adha dengan memuliakan yatim dan fakir miskin. Artinya dengan cara berinfak, memberi sedekah. Dan yang sangat dianjurkan adalah berkurban. Geuyue ro darah sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Soe geutanyoe uroe nyoe, droe teupaléng tusoe antara tanyoe deungon Allah. Meunyoe taneuk pakék pakaian nunggu, uroe malam meunyoe modern geutanyoe masih taputa filem. Tetapi pakaian iman adakah ada? Meunyoe pakaian pembalut badan, leubeh-leubeh bak beungoh uroe raya, fitnah. Fitnah pakaian ala kadarnya, hana nyang barô, na nyang tuha. Tapi pakaian iman pakiban? Tanyoe tapeugah droe, "Amantu billah," lôn meuiman ngon Allah, lôn meuiman deungon Rasulullah. Bak uroe nyoe ci buktikan, nyoe uroe nyoe geuyue lom. Sabab kon siuroe peumeuri droe bak Allah Taala. Saban uroe, saban malam, hana minét nyang bisa ditinggalkan untuk bermunajat menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Aneuk yatim di sampéng rumoh tanyoe na deuk ih. Aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe, baroe na sie meumeugang ih. Aneuk yatim nyang na i likot moh tanyoe, beungoh nyoe na bajée uroe raya ai. Na anggô. Oh, hom hana lôn teupeue, peungkhianat geutanyoe. Jadi hana peue tapeu-ureueng-ureueng droe bak Allah, malaikat geuteusoe teungku geutanyoe. Ini karena terlalu banyak pertanyaan daripada malaikat, akhirnya Allah menjawab. Jai that teungku nikmat geucok lé Allah. Keupeue péng uroe nyoe 4 miliar, keupeue péng geutanyoe uroe nyoe miliaran? U Tanah Suci peureulée péng 30 juta han trok lé tajak. Man sampai pajan? Pajan-pajan nyan bak keuheundak Allah. Uroe nyoe barô meupép-pép teuh. Nyoe watée taneuk jak haji ka hanjeuet tajak. Oh, watée barô jih na ureueng pakat jak, ka tapeugah yum tiket haji lhée boh kubeue. Oh, watée uroe nyoe ka hana lé yum péng. Bahkan si meupéng dan lé. Karena geutanyoe uroe nyoe terlalu serakah cara berpikir. Ka brat. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Yang mengkhianati agama Allah adalah manusia-manusia yang membiarkan para fakir miskin hidupnya terlunta-lunta. Geutanyoe rumoh geudong meugah. Taéh ateueh spring bed. Ureueng gasien bèk ilée tapeugah na sipré, meubong rumoh geukadang tan. Nyang bèk neupeugah hana, sama-sama tameukalon-kalon, sama-sama tameungieng-ngieng, sama-sama lé geutanyoe tateupeue ata nyan seucara nyata. Bahkan di mana-mana orang miskin hari ini hidup dalam keadaan menderita. Cukup bahaya. Maka nyoe uroe nyoe uroe raya Aidil Adha. Hari kembali Allah Taala menerima dengan selebar-lebarnya. Allah Taala neubuka pintoe nibak uroe nyoe. Pintoe rahmat, pintoe maghfirah, pintoe ridha Allah. Nyoe mulai beuklam sampai dengan minét nyoe, bahkan sampai peuet uroe kemudian, uroe tasyrik, dari uroe nyoe hingga uroe tasyrik nyang lhée. Seulama peuet uroe, uroe nyoe phon, ikeue nyoe lhée uroe, Allah Taala mantong neuteurimong peungorbanan geutanyoe di sisi Allah. Andai kata na péng teumeu'lhée juta, neujak mita syedara meutuwah, aneuëk-aneuëk kaméng sineuk nyang sah keu keureubeuen, meunyoe memang hana saho roh untuk tabagi keupada bandum aneuëk yatim, neulakée jih neubagi sebagaimana na dalam aturan. Neuhôi aneuëk yatim, neuhôi fakir miskin. Neupeumeri tumpôk keupada ureuëng nyan kaméng nyang droeneuh sie rumoh. Meunyoe uroe nyoe gohlom na dang neumita singoh, singoh meuseu neuneuk sie, taneuk mé u meulasah u masjid tanggong. Taneuk jok meusaboh gampông han sép. Neujak kalon aneuëk yatim, ma aneuëk yatim, ureuëng-ureuëng gasien, neupeumilek ata nyan, kareuna kadang hana ngon geutagun. Neulakée izin bak ureuëng nyan keu geujok pulang bak droeneuh siat nyang po keureubeuen, neutagun, óh lheueh nyan neubagi sama rata. Sabab sie keureubeuen geuyue bagi sie meuntah, kon sie nyang ka masak. Beda deungon akikah. Meunyoe taneuk meutem-tem.